บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'aˇ suh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi ve lehˬ nyiˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ chi nyi tehˆ nyi leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ htaˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ ha pa January ha pa htaˇ law k'o, hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, chi nyi tehˆ nyi leh g'a maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le awˬ meh teˇ hpaˍ hto piˇ leh, ยืนยันตัวตน ve teˇ hpaˍ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo te peuˬ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ suhˉ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˬ taˍ ve awˬ piˍ teˇ moˍ g'a laˬ taˍ ve chi lehˬ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ hk'a gaˬ yehˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ taˍ ve law k'o, awˇ ha pa April ha pa nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ, ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Htaiˇ ve baˆ สัญชาติไทย g'a cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ a shaꞈ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui hpu ca g'a ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ awˬ maˇ g'a k'ai ceˇ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui yehˬ vuiˬ a ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ taˍ ve teˇ laˬ ngaˇ sehˉ hk'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Leh ngaˬ hui kaˇ vuiˬ tcuhˇ taˍ ve teˇ laˬ awˬ hk'oˆ ธนาคาร awˬ hk'aw lo tsuhˇ leh vuiˬ taˍ ve kaˇ teˇ laˬ hpfuhˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Leh miˬguiˬ awˬ ti cawˬ uiˍ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ faˍ ve teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui บัตรเครดิต cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Leh le a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ maˇ k'oˆ พนักงานราชการ taˍ leh hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Chi ve lehˬ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ awˬ meh keu hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'aˇ suh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi ve lehˬ nyiˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ chi nyi tehˆ nyi leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ htaˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ ha pa January ha pa htaˇ law k'o, hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, chi nyi tehˆ nyi leh g'a maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le awˬ meh teˇ hpaˍ hto piˇ leh, ยืนยันตัวตน ve teˇ hpaˍ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo te peuˬ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ suhˉ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˬ taˍ ve awˬ piˍ teˇ moˍ g'a laˬ taˍ ve chi lehˬ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ hk'a gaˬ yehˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ taˍ ve law k'o, awˇ ha pa April ha pa nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ, ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Htaiˇ ve baˆ สัญชาติไทย g'a cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ a shaꞈ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui hpu ca g'a ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ awˬ maˇ g'a k'ai ceˇ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui yehˬ vuiˬ a ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ taˍ ve teˇ laˬ ngaˇ sehˉ hk'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. leh ngaˬ hui kanˇ vuiˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ laˬ awˬ hk'oˆ ธนาคาร awˬ hk'aw lo chi lehˬ vuiˬ taˍ ve kanˇ teˇ laˬ hpfuhˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Leh miˬguiˬ awˬ ti cawˬ uiˍ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ faˍ ve teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui บัตรเครดิต cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Leh le a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ maˇ k'oˆ พนักงานราชการ taˍ leh hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Chi ve lehˬ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน htaˇ, awˬ meh keu hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ.